Nunarput ullumi pisuunnguallappoq, Ilisimatusarfimmi soraarummeertut persuarsiutigineqarmata bachelorinngorlaat 33, kandidatinngorlaallu arfineq-pingasut allagartartaartinneqarput. Karakteriinnerpaallu akissarsisinneqarput. Akissarsitinneqarnera nuannertorujussuuvoq. Ilisimatusarfimmit soraarummeertut Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavasi. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli allarniuteqassaagut. Nunatta Danmarkillu Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissutit pillugit siunissami aaqqissuussinissamut siunnersuutaat USA-p marloriarluni akueriumasimanngikkai allakkani isertuussani KNR-ip pissarsiarisaani atuarneqarsinnaavoq. Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissusiornerit ukiuni kingullerni oqallisaajuartoq politikkikkut annertuumik aamma aalassatsitsinikooqqisoq suli inerneqanngilaq. Tamanna ukunani tassa allakkani isertuussani atuarneqarsinnaavoq. Greenland Contractorsip Pituffimmi 2015-ip tungaanut sullissinerani tamanna nunatta karsianut ukiumut 200 million koruunit tikillugit pissarsissutigineqartaraluarpoq. Nunatta Pituffimmi kiffartuussisoqarnera nunatta karsianut aningaasatigut iluanaaruteqarnissaa anguniarneqarluni kunngeqarfimmit marloriarluni USA-mut siunnersuuteqartoqarpoq, siunnersuutilli USA-mit itigartitsissutigineqarput. Aaqqissuussinermi siullermi Amerikami Oqartussanit 2015-imi aprilip qaammataani saqqummiunneqartumi Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffimmik kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarfigineqartumik 34 procentimik piginnaqataanissaat piumasaqaatigineqarpoq. Tamannali akuerineqanngilaq. Siunnersuutip aappaa aamma akuerineqanngilaq, tassani tunngavilersuutigineqarluni siunnersuummut siullermut naleqqiullugu Namminersorlutik Oqartussat piginnaqataassutiginiakkatik procentimik ataatsimik nikingassuteqarmat, tassa piginneqataasut 33 procentinngorsimammat. Siunnersuulli taanna USA-mit ukioq manna januaarip pingajuani akuerineqanngilaq. USA-li kunngeqarfimmut piumasaqarpoq nutaamik nutartikkamik saqqummiusseqqissasoq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen piffissap taamaalinerani oqaatigaa USA Pituffik pillugu oqaloqatiginera angusaqarfiunngitsoq. Danskit nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiat KNR-imut ima paasissutissiivoq. Kunngeqarfiup Danmarkip isumaqatiginninniarnermi pingaarnertut anguniagaa tassaavoq Kalaallit Nunaat sapinngisamik annertunerpaamik iluanaaruteqarnissaa. USA-lli itigartitsisimanera ministereqarfiup oqaaseqarfigerusunngilaa. Aamma Exelis Servicemut maanna isumaqatigiissutaasoq sivikillineqassanersoq oqaaseqarfigerusunngilaa. Suleqatigiissitat 2015-imi pilersinneqarmata tamanna ilimasaarutigineqaraluarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen Pituffik pillugu tusagassiutinut ualimut nalunaaruteqarpoq. Tassanilu oqaatigaa Pituffik pillugu isumaqatiginninniarnerit suli ingerlasut. Nalunaarummi ima allappoq: Pituffimmut suliami Kalaallit Nunaata Danmarkip USA-llu akornanni isumaqatiginninniarneq ingerlaqqippoq. Taamaattorli maanna isumaqatiginninniarnerit imarisai immikkuugaluttut ilisimatitsissutigisinnaanagit. Taavalu nutaarsiassat naatsut saassavagut. Grønlandsbanken siorna 2017-imi sinneqartoorujussuarpoq. Taarsigassarsitsisarnerillu aatsaat taama amerlatigalutik. Ukiumoortumik naatsorsuutaani tamanna atuarneqarsinnaavoq. Angusat akileraarutit ilanngaatinginnerini 132,6 millioner koruuniupput. Siornaak 2016-imi 113,4 millioner koruuniusut. Aningaaseriviullu pisortaata Martin Quistgaardip angusat nuannaarutigai. Siuariartortoqarnera takusinnaallugu soorunami naammagisimaarluarparput. Martin Quistgaard tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. Sapaatip arlaanni ukioq taanna, tassa 1963. Magnus Larsen Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiiffiata nersornaasiuttagaanut innersuunneqarpoq. Magnus Larsen atuakkiortuuvoq naqiterisartoq provstisoraarneq. Taassumalu atuakkiaa nammineq inuunermut tunngatillugu atuakkiaa illinersiorluni ingerlavik inussiviuvoq pillugu nersorniarneqarpoq. Atuagaq taanna siorna saqqummerpoq kalaallisuinnarlu allaqqalluni. Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiiffiata nersornaasiuttagaanut ajugaasutut toqqagaasoq ukiaru saqqummiunneqassaaq nersoriinnissullu 350.000 kroninik aningaasartaqarluni. Katuaq nutaamik pisortartaalerpoq. Arnakkuluk Hugh Kleist juunip aallaqqaataa aallarnerfigalugu pisortatut nutaatut atorfinissaaq. Arnakkuluk Hugh Kleist ilaatigut suliassaasa ilagissavaat Katuap ingerlariaqqinnissaanut periusissiaq nutaaq sulisut peqatigalugit piviusunngortissallugu. Inuttaalu ilisarisimavarput Tele-Postimi avammut attaveqarnermut pisortatut Arctic Winter Gamesillu 2016-imi nunatsinni ingerlanneqarneranut pisortatulliatut sulisimalluni. Arnakkuluk Hugh Kleist Katuami pisortatut atorfininnissaanut siulersuisut assigiinngitsunik tunngaveqarput. Ilaatigut siunissamut takorluuisinnaassuseqarluni pisortaasinnaammat isumassarsiullaqqissuummallu pisortassatut toqqarneqartoq Katuami siulersuisut sinnerlugit Anna Heilmann allappoq. Katuami pisortanngortussaq Arnakkuluk Hugh Kleist tamassa. Katuami pisortanngoruit suut pingaarnertut anguniassavigit? Tassa illu ingerlalluartoq, sulisoqartoq piumassuseqarluartunik tigussavara taama atorfik, ingerlalluartumik illumik ingerlatseqqissaanga. Taamaattumillu pissanganartorujussuuvoq taanna. Illu taanna suli paarilluassavarput, suli ukiorpassuit nunatsinni kulturikkut illuusussaammat. Sulilu aamma pikialaartitsisuussaaq nunatsinni kulturikkut. Katuap ingerlariaqqinnissaanut periusissiaq nutaaq una saqqummerneq nutaaq tassa sulisut peqatigalugit piviusunngortinniarnissaanut suleqataassasut siulersuisut siulittaasuat tusagassiuutinut allappoq. Taanna sumi imaqarpa? Tassa 2018-imiit 2020-mut periusissiaavoq taanna saqqummeqqammerpoq. Tassanilu suliarineqareersut nalilerneqarnikuupput taavalu siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq suleriaqqinnissaq eqqarsaatigalugu. Tassanilu kulturitta nittarsaannissaat aammalu kulturini allaniit kulturikkut takutitsisut aamma taakkua saqqummitinnissaat illorsuarni tassani sinerissamilu. Taannalu saniatigut aamma nunatsinni kulturikkut pikialaartitsisut aaqqissuussisut assigiinngitsut suleqatigalugit nunatsinni kulturikkut ineriartortitsinissaq taanna peqataaffigilluarnissaq. Katuami kulturikkut suliniutissavut inerisaqqinnissaa sulissutigissaviuk? Tassa illu una ukiorpassuit piunikuuvoq, tassanilu aamma kulturikkut taama inissisimaffinni nunarput tamakkerlugu, tamatta ilisimavarput. Taamaattumillu isumaqarpunga ukiuni aggersuni aamma taanna atorluarlugu suli allat ineriartortinneqarsinnaasut, periarfissinneqarsinnaasut kulturikkut nutaaliortut aamma taakkua inissaqartinissaat. Tassa Katuaq maani Nuummiippoq. Nuummiikkaluartoq sinerissap sinnerani kulturikkut pikialaartitsinermi aamma pisortaaninni siunissami aallutissavigit? Aappi, soorunami Kalaallit Nunaata kulturikkut illorsuarigamiuk, taamaattumillu aamma suli taamaasiortussaavugut. Qanoq? Sumiiffik assigiinngitsut taamani Katuaq pilermat ila pinngortinneqarmat kulturikkut illuni allani aamma taamatut immaqa peqanngilaat. Kisianni maannakkut ullutsinni sumiiffinni assigiinngitsorpassuarni taamaattoqarpoq, kommuni assigiinngitsut tamarmik arlaatigut pikialaartitsisoqarput, taamaattumillu taakkua suleqatigalugu ataqatigiissaarluni, ataqatigiissaarilluta aamma taamatut suleqatigiinneq nukittorsarniarparput. Pissanganaq, pisortanngortussanngornermi pilluarit, qujanarlu maanngarsinnaagavit. Qujan. Floridami atuarfimmi sapaatip akunnerata siuliani aallaasersortoqarmat inuit 17 toqutaapput. Aallaasersortoqarneratalu nalaani politeeq 54-inik ukiulik ikiuussimanngimmat suliffimminit sisamanngormat tunuartitaagallarpoq. Aallaasersortoqarnerani politeeq sulisoq aallaaseqartorlu atuartunik illersuisussaagaluarpoq. Angut atuarfimmi aallaasersormat videoliami takuneqarsinnaavoq politeeq takkuteqqaartoq illorsuarmiinnani silataannissimasoq ikiuunnanilu. Naak atuarfimmi toqoraasoqaraluartoq. After seeing video, witness statements, Assilisat takoreerlugit takunnittut apersorneqarmata politiillu nammineq oqaluttuarnera aallaavigalugu aalajangerpugut akissarsiaqartinnagu pisut misissuiffigineqarnerini tunuartitaagallassasoq. Pisinnaatitaaffinili malillugu soraarniuteqarniarluni aalajangerpoq, maannalu soraarninngorluni. Eqqumiitsuliortup Pablo Picassop qalipagaa una akitsorterussinermi 300 million koruunit sinnerlugit isertitsissutaasinnaanissaa naatsorsuutigineqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Pablo Picassop qalipagaq 1937 naalernerani qalipataraa. Eqqumiitsuliornerminilu arnaq isumassarsiorfigisartagaa Maria Theresa Walter Picassop qalipassimagaa AP allappoq. Qalipagaq akitsorterussisarfimmi Sotheby'mi februaarip 28-ani kaattaanneqassaaq. Nunatsinnullu uteqqeriarutta Issittumi takornarianik angallassisartutut Campus Kujallermi ilinniagaqareersimasut piginnaasaat saqqummilarnerulersikkusullugit saqqarmiulerneqartassapput. Angallassisartulli aasaanerani ukiaaneranilu kisimi suliassaqarluartaramik ukiukkut aamma suliassaqarnerulissallutik neriuutigaat. Ukiorissaruttornerani nunatsinnut takornariaqarpallaarneq ajormat Issittumi takornariartitsisartutut ilinniagalik saqqarmiortariaqarnersoq massakkut takornarianik angallassassaqanngilaq. Naagga massakkorpiaq naamik. Ukiut, maani Kujataani iluamik soqanngilaq. Aasaaneranilu ulappunnersuaqarsinnaasarpoq. Kujataani inerisagassaarujussuuvoq. Kisianni umiarsuarsuaqartillugu ulapittaqaagut. Nunatsinni takornariartitsinerup nittarsaaneqarnera ilutigalugu Issittumik takornarianik angallassisartutut ilinniagallit aamma saqqummilaarnerulernissaat anguniarlugu allagartartaarsimasut ima ittumik saqqarmiulerneqartalissapput. Saqqarmeeraq taanna takussutissaavugut tassa kalaallit sapinngisaq ilinniarsimasut guidetut takussutissaat. Aasaaneranimi takornariat tikeraleraangata takornariartitsisartut suli angallassisartunit nunanit allaneersunit tikisitsisariaqartarput. Inuit allat soorlu guidit avataaninngaanniit tikisitaat ilisimasinnaanngisaanik aamma peqarniassagami. Tikisitaasartut amerlaqigamik massakkut guidit. Vi får jeres nål. Takornarianillu angallassisartut nunaqavissut immikkut piginnaasaqarmata taakkua nittarsaaneqarusupput. Guidisinnaasut amerlasoorujussuusut piginnaanillu amerlasuut kisianni atorneqarnerat aamma ilaanni killeqarsinnaammat. Taava taakkua saqqarmiulernerisigut taava immaqa aamma saqqummilaarnerulissapput taavalu pisinnaasaat paasineqaannaq aamma suliffeqarfinninngaanniit piumaneqarnerulernissaa neriuutigaarput. Angallassisartutullu ukiuunerani suliffissaqartannginnamik tamanna siunissami allanngussasoq neriuuteqarput. Ilaana ukiukkut aamma Kujataani piariarfissaqaqaaq. Nunarput pikkunaqaaq maani Kujataani. Issittumilu takornarianik angallassisartut uku issileruttornerani angallassisaqarneq ajoraluarlutik saqqarmiortik malugineqarlualissasoq pillugu neriuuteqarput. Eqqarsaatersortaqaanga takornarialerinerup tungaatigut. Suna periarfissaava? Ilaanni sininnaveertartukuluuvunga eqqarsartagara. Kisianni atorluarusuppara aamma. Atorluarusunnaqaaq. Campus Kujalleq 2013-imiit Issittumi takornarianik angallassisartunik ilinniartitsisalermalli ilinniakkaminnik naammassinnissimasut ulloq manna tikillugu 100 angusimalerpaat. Ilisimatusarfimmi ullumi persuarsiorput. Soraarummeertunik naammassinersiortitsinermi bachelorinngorlaat 33, kandidatinngorlaallu arfineq-pingasut allagartartaarput. Erinarsoqatigiittoqarpoq oqalugiartoqarluni kaffillertoqarlunilu. Taassuma saniatigut nalliuttorsiornerup nalaani naammassisut marluk agguaqatigiissillugu qaffasinnerpaamik karakterilerneqarnertik pillugu kajumissaatinneqarput. Ilisimatusarfimmiit allagartartaartut tassaapput Inuiaqatigiilerinermik, aningaaseqarnermik, tusagassiornermillu Ilisimatusarfimmiit naammassisut. Kiisalu kulturimik oqaatsinik oqaluttuarisaanermillu Ilisimatusarfimmiit soraarummeertut. Aammali isumaginninnermut immikkoortortamiit bachelorinngortut qulit. Bachelorinngorniani agguaqatigiissillugu qaffasinnerpaamik tassalu 10,7-imik karaktereqartoq Eva Louise Markussen Mølgaard KNI-miit kajumissaaserneqarpoq. Taassuma inuiaqatigiit kulturiannut oqaluttuarisaanerannullu immikkoortortamiit bachelorinngorpoq. Akissarsitinneqarnera nuannertorujussuuvoq. Aamma qujarusuppunga KNI-mi taamaattumik akissarsitisarmata. Ersarissisarama ila qanoq akilersinnaatiginersoq aamma sukataartarneq taava iluameersumik suliamik tunniusserusuttarneq taannaleqartinneqartoq nuannerpoq. Eva Louise Markussen Mølgaard bachelorinngornini uniffiginagu ilinniaqqissaaq. Tassa bacheloritut allagartartaarpunga massakkut. Taava kandidaatimut ingerlaqqippunga. Tassani tassa inuiaat kulturiat oqaluttuarisaanerallu ingerlateqqissuara. Qaammatulliani USA-mi atuariartulaassuunga. Taamaammat uteqqissuunga Ilimmarfimmut ingerlateqqillugulu. Kandidaatitut soraarummeertoq Heidi Rosing Sulisitsisuniit aamma kajumissaaserneqarpoq. Taassuma oqaatsinut atuakkialerinermut tusagassiuutilerinermullu immikkoortortamiit kandidaatitut soraarummeerpoq. Heidi Rosing kandidaatinngorniani agguaqatigiissillugu qaffasinnerpaamik karaktereqarpoq, tassalu 10,2-mik karaktereqarami. Allagartartaartut tamaasa maanngaanniit pilluaqquagut. Taavalu KNR TV-mi unnummut aallakaatinneqaqqaartussamik naggasiuteqassaagut. Ilaqutariinnut aliikkutassiaq nutaaq Unnugiaq isiginnaartunut eqquiniaanertalik unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqaqqaassaaq. Unnugiaq tallimanngorneri tamaasa KNR TV-kkut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit quleqeqqata tungaanut isiginnaarneqartarsinnaassaaq. Tamakkuuppullu Qanoruumi unnummut takutissinnaassagut, unnussiorluarisi sapaatip akunnera naalluarisiuk.